son muchas, pero ojalá me toquen. Por favor, por favor. Hola chicos, ¿cómo están? Aquí en un nuevo video aquí en Abrígame el Juego. Hoy vamos a estar ayudando a la pobre gente que no puede llegar a las 10 noches. Todo aquel que piense que la vida es tiene que saber qué les hace que la vida es... Ahora sí, vamos a entrar. Bueno, gente, ya estamos en 99 noches. Ay, no. Oh, no, pobrecita, tiene 0 noches. Vamos a llevarlo. Ven, métete. No, vamos. Ay, la pelotocina nos abandonó, chicos. ¡Lloremos! Chicos, ok, muy pros. Voy a ver cuántos diamantes tengo. Ay, estoy muy pobre, me lo gasté todo en esto. Y tengo la tecnología de sacarlo. Pero tengo creo que es hora de cambiármelo. Voy a ponerme la de clase de para ayudar a los demás. Mejor. Ay, pobrecita, no. Sí. Ok, vamos a ayudar a esta, la que tiene 28 noches. Chicos, vamos a ayudar a la pobrecita. No, salte. Solo quiero uno de 3 y si viene uno pobre, no sé. Si viene así que tiene pocas noches, no te metas, por favor. No, tú no, dije que no quiero. A ver, solo quiero de 3. Que alguien bueno. No quiero. Quiero que alguien se venga de 3. Solo quiero unos chiquitos, no grandes. Bro, ya ve. No quiero. A ver, vamos a... Chicos, estoy media hora esperando que alguien venga, no, mentira. Ven, pues, no, yo no me meto ni loca ahí. A ver, solo de 3. Por favor, no sé que se meta. No, pues. No te metas tú, pues. No, pues, joder. No quiero. Quiero ayudar a alguien que tenga pocas... ¡Oh! Tú ven. No. Te voy a ayudar a llegar a las... Hola, ven. Ven, amiga, ay. Ven, ay. Ven, no, amiga, ven, ay. Ven, ay. Ay. Perdón. Ven, amiga. Ven. No, amiga, tienes que venir tú, nada más. Solo quiero que vengas, sígueme. Tienes que venir conmigo, te voy a ayudar a llegar a mi meta. Más de eso. Ayúdame, ven. Amiga, no puede ser. Vete tú, ay. Vete, ay. Ven, te voy a ayudar a llegar. Oye, no sé, a ver si se mete. Ay, me asusté. No. Vale, a ver. Me traicionó. No. A ver, vamos a ayudar a la de 9 noches. 9 noches, ¿dónde estás? Ven, amiga, te voy a ayudar. ¿Para qué? Meta. Déjame, no. Vente. Ven, por favor. Ven, por favor, es mi hora en que espera. ¡Sí, se metió! Sí. Te voy a llegar a las 100 noches. Te lo prometo. Oy. Hacemos cosas. Ay, bueno, está bien. Perdón por las amigas chiquis de bro. Vamos a ayudar a esta personita que no te preocupes, yo te voy a... Ay, cúrate. Voy a conseguir todo para que ayudemos a la pobre personita. Vamos a poner esto acá. Ok. Vamos a mejorar esto. Vamos. Cámara rápida. Vamos, córrele. Ven, cámara rápida. Perdón, stop. Esta cámara rápida. Todo. Perdón. Ahorita voy a ir solo. Córrele. Chicos, nos vemos en el siguiente día. Chicos, hoy estoy muy rara. Ay. No, chicos, nos abandonaron. Bueno, chicos. ¡Ay, la madre! Pero nos dejó muchas cosas. Bueno, chao. Chicos, oigan, esperen. Antes de que se vayan. No, chicos, no se vayan, esperen. Estoy un poco... Esperé que es una mentira. Chicos, perdón, no pude. Pero vamos a ayudar de nuevo, chicos. Ok, todos ahí. ¡Flavia! Hello, Flavio, vamos a ayudar a gente. Ven, vamos a llevar a esta gentecita acá. Uy.
Perdón. Bueno, Flavia ahora me va a ayudar a mí. Bueno, chicos, al menos estamos con una amiga. Chicos, vamos a que Flavia me ayude. Se supone que yo tengo que ayudarme solita. Buenas. Vamos por madera. Córrele, córrele. Chicos, se supone que yo tenía que ayudar a la gente y no que Flavio me ayude a mí. Bueno, vamos a ayudar. Que me ayude nada más. Vamos a ganar. ¿Vieron sus noches 500? ¡Wala! No, creo que vamos a ganar en esto. Porque yo nunca llegué a las 500 noches. Vieron que yo solo tengo 133 noches. Vamos a también ayudar un poco a Flavia en las metas. Ay, tengo sueño. Me levanté a las 5 de la mañana. No, mentira, me levanté a las 7 de la mañana. Muy temprano, demasiado tarde. Chicos, ¿usted qué piensa? Oh, no, buena hacha. Chicos, vamos a ir acá. Vamos. No entiendo cómo esa chica, la otra, nos abandonó y nos dejó millones de cosas. Creo que es una hackerera. Pero no pudimos. Bueno, chicos, así es la vida, aceptemos la vida, la vibra. A ver, vamos a ver qué nos toca, que no sea un saco N bueno. Bueno, al menos nos sirve. Jolín, era carbón. Carboncito, no te me vayas a caer. Ay. Uy, bueno, vamos a poner esto acá y vamos a poner esto. Ahí tenemos de madera suficiente. A ver, vamos a poner esta cama aquí. Chicos, perdón si gasté toda la cama, pero prometo que vamos a hacer todo lo posible. Vamos a ver que Flavia no se salva. Si nos abandona, se acaba el video, todo el video. Chicos, que no se vaya rápido, pero seguiremos ayudando a la gente. Si quieren parte 2, solo deben dar su likecito y suscribirse y darle a la campanita. Nada más eso, chicos. Vamos a hacer segunda parte. Ay, rápido. Vamos a poner craft. ¡Wow, chicos! ¡Cómo regular! Wow. Debemos conseguir todas estos para que podamos así. Chicos, nos vemos en el segundo día. Bye. Bueno, chicos, ok, vamos a seguir. Tengo un poquito de hambre, así que vamos a seguir. Vamos, ayúdenme a conseguir. Ya estoy comiendo. Listo, wow, miren, la zona nueva. Se supone que esto es una zona nueva de las hadas. Tendré cuidado con los árboles, creo. Según dicen que los árboles son malos. Y los pelos. No sé. Me estoy comiendo mandarina. Estoy comiendo hasta ahorita. ¿Cuándo vas a recibir? Ay, es que está rico. Con la mandarina.
Like it. Ñam. ¿Listo? No lo puedo creer, me siento bastante humillada. Y estoy necesitando más dinero del que me da. ¿Listo ya? Ok, vamos a necesitar llegar a los primeros 200 días de abril. ¿Por qué ya no llegué? Flavia, déjame ver lo que tú tienes en tu mano. Oh, ¡Wala! Flavia, ya llegamos a la madre, ¿cuánto? A la madre, uy, Flavio, ¿de dónde conseguiste todo esto? Ya nos alcanza para hacer revivir. No, mentira, no nos alcanza. Me lo gasté en... Flavia, ¿en qué te lo bendito gastas? En un girasol. No sé cómo se llama ahí. ¿Qué rico? Qué rico. Uf. Qué rico. Ay, ay, ay. Ay, me estoy desconcentrando, dos. Dios mío, ¿dónde estoy? Ay, ay, ay. Marca normal. Ah, tiene martillo. ¿De dónde pelos de gatos consiguió ese martillo? ¿Qué ¿Pero qué mierda? Calla, espera. Ops. Perdón por decir grosería. Flavia, ¿de dónde gatos? De los pelos de gatos por las barbas de mi abuelo? ¿Conseguiste eso? Oye, Flavio, ¿vieron el video de Flavia que tenía el martillo? Oye, yo no tengo el martillo, yo solo tengo pistola. Pero bueno, vamos a rescatar al segundo niño, que se supone que debe estar por acá. Vamos a rescatar al segundo niño porque yo no estoy casi haciendo nada. Bueno, sí estoy haciendo. Oye. Ñam, qué rico. Chicos, he vuelto porque no sabes por qué. Hace tiempo que no subo videos. Ñam. Wow. Lobos, uy, me dan cringe. Ay, lobos, ni loca. No, ayuda. Solo voy a decir una cosa. Flavia, nos vamos a morir todos. Ay, Flavia. Querida Flavia, si te me vas, no. Flavia, ¿por qué te vas? Flavia, responde. Flavia. Chicos, ni llegamos ni a los 100 días y todo sale mal. Chicos, al menos denle un like para la segunda parte. No. ¿Qué haré? ¿Por qué haré? Estoy sola. Bueno, se supone que nos vamos. Bueno, chicos, solo ayudamos a 2 personas. Bueno, no vamos a ayudar a Flavia porque ella me tenía con
Ahora a mí se supone que ella me tenía que ayudar. Bueno, así hasta aquí llegamos al video. Espero que les haya gustado. No olviden dar su like y bye. Me voy a morir. Chao, chao, chao.